magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hi, hello. Hi, hayahay. Lagyap, bisan kon nauran-uran it aton panahon. Happy break time! Welcome ha aton bukas na nga break time table, kabarangay. An aton himalung-aw. Himalung-aw ha barangay, an aton break time. Yana nga June 2, Martes man ta kita. Ala, ala, adi kita. Ate Ruth, an iyo sangkay ha break time, an iyo kahampang. Siyempre, partners ta technical side hira Chief Tech Joey, hi Engineers RV and Mark, adi. Ay, kaupay han amon break time man yana. Temprano pa, kangina pa han antes man niringudto. Oo, may-ada ngay-an favorite namon na didi, ini nga fruit salad ice cream. Ay! Okay gad la, ano, bisan kon mauran-uran, nag-ice cream kay may man nagbe-birthday. Niyan, niyan, aton pakakalasan. May-ada kita special birthday greetings. Kumusta ha iyo dapit? Aadi ha Borongan, matarutarihti, sugad hin ngada ini hit kagab-i nga mauran-uran. Pero, tala la, ano, maupay naman la kon sugad la hini. Sugad la hin pagparabong hit mga tanaman, pagpa-healthy hit iyo mga tanom dida, mga duma nga ipinanalsok. Ngan pagpahusay pa hit mga flowers. Oo. Bisan kon adi na kita June, maupay naman, ano, may-ada pa mga na-bloom nga mga bukad. Kanan pa ini han Mayflower season. Uy, sana all kuno marasa ta ira snacks. Nagsusudyot didi hi, nagpapabati ini hi Atod Mylene dida ha HK. Hello. Aw, maaram ak, sigurado ak hit iyo break time hit di ngani Sabado, Domingo. Sure na sure, may-ada kamo appointment with the birthday girl man ta. Siguro, ano ini? CP mo, sira na. Na wrong send di Ate Inda. Hello, Ate Inda, ay, wala pong boses. Ay, wala daw boses. Sabi ni, hindi pala wrong send, ah. An comment ni Ate Inda, di dyan sa Pasay. Uy, kumakaway ako, hindi pala naririnig ni Ate Inda. Okay lang, sandali lang yan. Kayang-kaya yan ng ating mga engineers. May-ada na? May-ada, may-ada. Okay, hala, senyales dida, Atod Mylene. Check han aton sound dida ha live stream. Okay, hatag ta na an aton break time, chika. Maaram ka ba ka break time nga kakulop nga adlaw, June 1, was, oo, was na, ano, liwas na. Was Global Parents Day. Oo. Parents Day ngay-an para han bug-os nga kalibutan. So, yana kay June 2 pa man la, di pa kita giurhii, ano, igselebra ta an Global Parents Day. Oh. It aton mga kag-anak. Oo, ubos kita, ano, may minahal. Ngan may nagmamahal, unang-una it ira pagmamahal ha aton. Dida kita nahibaro han paghigugma. So, para han may-ada pa dida mga kag-anak, blessed pa kamo nga ura-ura. Nanagko kita nga an aton hunahuna in it gugma, love, ano, love is something we find. Iton nga nahihiagian. Pero kaurugan, more often than not, it is something we are already living in. Siyempre, pag-uha ta la, uha. Pagdarapia la han aton didi ha luyo. Han manaram, han midwife, han doktor. Pagginhawa ta hin halawig ngan bumuelo hin uha. Nagmata na kita ha kalibutan nga hinihigugma. An aton mga kag-anak, siyempre, an aton una nga naghigugma ha at. Pero, siyempre naman, hi Lord, siyempre. We love Him because He first loved us. Asya iton it mga linya, ano, mahiunong kan Lord. Wara masama, siyempre, di ba, Ate Inda? So, kon may-ada ka pa dida mga kag-anak, napaka-blessed mo. Napaka. Ura-ura ka hin ka-blessed. You are holding one of life's rarest blessings. Kon imo pa dida iginkakaistorya, nakakayakan mo, nakakaptan, nahahangkepan. Nakakapangalekele ka pa hit imo nanay. Nakakaambik ka pa kan tatay. Ura-ura ka hin ka-blessed. Ngan ha amon naman nga mga hinumduman na la, ano, memories na la. Siyempre, sugad hini nga iristorya, magbabalik kita. Aton babalikan. Gaano ka powerful, gaano ka influential, powerful, gaano ka, sidngon ta, walang kupas it gugma hit aton mga kag-anak. Nasiring it aton break time chika question, nasiring. Ano in usa nga pamatuod nga selfless, diri halod, ha im, hi im nanay o hi tatay? Pwede it seryoso it imo ig-share, pwede naman it nga pataraw-an. Diri halod hi nanay. Kay bisan it iya ginsusupa, hinuhungit. Nahinunumdom ka? Siguro di ka kita hinunumdom, kay gugudti pa, babies pa man kita hat nga ginsusupa la anay niya, tapos hinuhungit. Nakita la lugod siguro naton, aton mga kamanghuran, han mga babies hira. Nagsubad naman kita. Iginsusupa ta daman. Iginsusupa ta daman aton bugto ngin kita an nagbabantay. Ama kuno hi nanay siya ma, para di kurian hi baby pagkaon. So, yan, ha? Asya iton aton ig-share yana. Seryoso, pataraw-an nga mga panigamnan han paghigugma han aton kag-anak. Diri hininalod nga paghigugma. Atara, oo, ano? Ita ira mga tagsa ka dupa. Siring pa tagsa ka dapal nga tuna. Nga ira pinarok. In nga iginbabahin-bahin man ta, ano, hita ira mga anak, bisan na la tagsa ka metros. Asya it, diri it hira selfless. Ihinahatag talaga nira an ira mga, kun ano man nga may-ada hira propiedade, siring pa ma. Uy, sige na, may tiyo pakalpad hin thumbs ups. Thank you, thank you, ala. Let's acknowledge our kuan. Uy, nasiring pala ti Mano Bida nga hit nga kuan. Our early birds. Shout out na akon karigsidngon. Of course, ada hi Ate Inda nangunguna. Happy break time didto ha Pasay. Ngan hi Atod Mylene, sana all kuno, marasa ta ira snacks. Ay, okay man it boses, ate, nasiring hi Atod Mylene. Ay, salamat. Sige po ba, Ate Inda. May-ada didi ha ak Nay Erlinda. Ah, sipi ko ang nagloloko. Sayang, di ko maririnig ang mga kasamahan natin sa break time. Uy, Ate Inda, sana matuhay ta iya sound it iya cellphone. Jude Rapada, good afternoon. Happy break time. Ano in? Beses po akay paghinimo hin content, ada ini content vlogger gada hi Jude. Ngan, Kuno, tasupa. Hi Madam Arlene naka-relate han sinupa. Ayan, asya adto ha. Uy, 12,000 viewers, minus one, kay ako it ika-12. Ay, kaupay la. Oo, happy talaga kay na. Pero, anay ha, mag-short prayer anay kita, ano? Antes an aton mga birthday greetings. Adi an aton, siyempre, pagrespeto, paghatag hin, siring pa man aton mga kag-anak, katalahuran, ngada han aton Makagarahum. Pinaagi hin pag-ampo. So, let's pray. Amay nga Dios, salamat hini nga bag-o nga semana, bag-o nga bulan, padayon kami napasakop ha imo, Ginoo, ha imo grasya. Padayon kami nga napasakop han imo pagpanalipod. Salamat nga adto nga bagyo in linahos labay, bisan pa kon nahingadto ha may Japan, wara naman didto pag-ura-ura. Salamat, Lord. Padayon kami nga nasarig hit imo matinumanon nga pagtimangno ngan paggiya ha amon. Salamat han regalo han bag-o nga bulan, aadi katutnga na dama hit tuig. Although ha amon la ini nga timeline, kay an imo ginhadian, an imo ginhadian wara oras, eternal. Diri ngani namon masantop ha pagkayana, pero salamat nga imo kami ginahinan hini nga eternal, eternity. Pinaagi han eternal life nga imo ha amon iginreregalo, pinaagi han pagsarig, pagkarawat kan Lord Jesus Christ, your only begotten Son, as our Lord and personal Savior han amon kinabuhi. Salamat, Ginoo. Kon di pa man namon maintindihan hin gikaklaro hiya, may-ada mga panahon, may-ada igintalhaan mo nga lugar ha eternidad nga amon makikita, amon maeeksperyensyahan an kawaray sukol han imo gugma. Lugar, an gugma han amon mga kag-anak, patadi pa la ngay-an iton han imo waray sukol nga gugma. Sanglit, nagpapasalamat dama kami han amon mga kag-anak. Maaadto na, nag-una-una, o labi na an aanhi pa. Amon kaupod hini nga kinabuhi. Amon hira iginaampo nga padayon mo hira nga i-bless. Bendisyoni hira, Ginoo, an amon mga kag-anak. Padayon kami, Lord, nga nasarig ha imo pagpamuhat para han amon nasod Pilipinas. Mangibabaw an imo maupay nga plano, an kamurayaw, an katadungan. Ha imo la kami natawag para hin bulig, Ginoo. Ngan ha amon mga personal, salamat nga padayon mo kami pinanmamatian. Labi na an nangangaro hin pagtambal, Ginoo. Labi na an iginkukuri ha panalapi, tapos may-ada pa sakit, Ginoo. Ikaw it labi nga mapaid, Ginoo. Nag-aampo kami on their behalf, O God, nga sana mahuwasan na hira, kay gikuri ima it panalapi. Gikuri ima, mahal it medisina, mahal it pagpahospital. Sanglit, Ginoo, nangangadi kami, nangangaro kami hit imo paghikap, makagarahum mo nga kamot magtambal, huwason an mga suol, an mga kawsa hini nga suol dida hit ira lawas, Ginoo. Ikaw it labi nga maaram, kay ikaw man naghimo ha amon didto pa han tiyan han amon na mga nanay. Ginturugkop mo kami sanglit. Waray imposible ha imo, Ginoo. Ha imo pagbuot, mahuhuwas, matatambal it imo mga anak. Salamat, Amay. Thank you, Lord. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, an aton oras, 25 minutos an nakalabay han alas 3. Happy break time ha iyo ngada, Idam Insi Ruth, nasiring hi Idam Arlene ha Canteros. Pati it ngatanan nga nagkikulaw nga namamati yana. Matarihti nga kulop ha at ngatanan. Talaga matarihti. Ano, luob-luob la ini siguro. Kay pati nga ha Can-avid, ha Canteros. Nagsusumati Idam Arlene nga matarihti. Opo, siring ni Jude, vlogger ako, ate. Ngan hi, uy, in-answer na hi Ate Mylene. Ay, ibibitin ko la anay lugod, ano. Hala, music la anay kita. Hala, take it away, engineers. Ngada kita han aton syahan nga pahalipay para dire-diretso ngada han halipot nga reminder. If I sing you a love song, will you always remember? When you're in the lonely night, when I'm not around, if I sing you a love song, will you hear it forever? Tell my dear how much I care and how I needed you. Love song lasts longer than lovers ever do. So, baby, let me sing a love song for you. Love song don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen for me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Love song lasts longer than lovers ever do. So, baby, let me sing a love song for you. Love song don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, love songs for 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 me and you. Yes, thank you, Miss Onessa. Wow, aadi na an aton special birthday greetings. Today is June 2. Hin-o it nagba-birthday dida nga iyo kilala? Happy, happy birthday ha ngatanan nga aton mga ka-break time yana nga nagba-birthday, may-ada selebrasyon o wara. May galam o wara. Happy birthday and God bless you. Good health, ha, good health an aton prayer para ha iyo. Ilaan ang iyong kaarawan. Sige, ito ipinagdiriwang. Happy, happy birthday! Engineers, you may flash the pictures of our birthday girl. Ada, ada, makatatawa nga makalilipay. O, unahaan kan Miss Misay, birthday card para kan iya Idam Tere. Ay, happy birthday to you, Idam. Wishing you more years to celebrate. Oo, para kan Anghod Tere. Teresa Osita. Maykapal, pagpalain ka. More blessings, Anghod Tere. Next, i-flash naman dida an birthday card. Picture ba o ini picture? Wara hini print nga kun ano man, basta espesyal gud ini. Para han aton birthday girl, aadi hin igin-send adto man. Happy birthday, kahuhusay, ano? Kahuhusay, it aton birthday girl, nati kabata la. Ayan. From your sangkay, BFF, Mylene. And break time. Ayan, happy birthday, Anghod Tere. Ngain it nga date, may-ada dinner date, ha? Kaupay ba, wit nahihimo yana, ano, hit AI. Happy birthday! Sugad man, han iba pa dida. Hala, mahiling ak didi kun may-ada mga kadurongan. Siyempre, may-ada hini. Diin mawawara. Uy, aadi man hin akon atud. Bienvenido Pomida Roncal. Happy birthday. Ma'am Delia Alde Calago, happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Ay, hinupay. Ay, hi Zaida Rubin, didto ha Dolores. Maykapal. Hi, Zaida. Happy birthday. Cristel Valdelubar, dida ha San Vicente. Aw, kakulop, June 1. Okay, asya adto an aton special birthday greetings. Sana naman nalipay. Nalipay hi Anghod Tere hadto nga mga birthday card ni iya Idam Misay, ngan han picture nga labor of love han iya mga kasangkayan ha pangunguna ni iya sangkay BFF, Mylene. Bueno, bueno, ngadi na kita. Ngadi na kita han aton topic yana, break time chika. Mahiunong han mga kag-anak nga ura-ura hin ka mahigugmaon. Sinusupa pa it hinuhungit. Dahil ira nanay. Aw, nanay. Ira anak. Nasingatud Mylene, nahinunumdom la ak kan tatay. Ginsusupa, iginsusupa hi bunso hin palawan. Wara man daw it kaon hi bunso. May nabuot. Kay aartihin, siring ni tatay, kaaartihin. Aw, kaaartihin ba, ah? Asya siguro. Thank you, thank you, Atud Mylene. Next, happy break time. Aw, nabasa ko na ini nga kan Idam Arlene. Thank you, Atud Mylene, han amen. Ngan diri kuno ak mag-answer te kay wara pa snacks hita may birthday nga aadi takluyo nga mata. Wara pa ngay-an pagpadarangathon. Hesus, aadi it weekend. Pihuman ta ano. Ate Inda, dida ha Pasay, salamat han amen. Thank you, Lord, nakaabot ako. Aw, nakaabot ako sa prayer. Kasi nagluluto kanina. Ang sipi ko. Aw, nagluluko, ada ini. Nagluluko, diri nagluluto. Kasi kung nagluluto hi Ate Inda, nagluluko ada adi. Kanina ang sipi ko. Salamat, Panginoon. Amen. Thank you, ate. Nga, nahadaan na hi Miss Misay. Uy. Magandang hapon. Happy birthday, Idam Teresa Usita. More birthdays to come and God bless Idam. Kuya Paulino Perioles, ate, mauran main nga kulop. Maupay kay libre an panaribo han mga tanom. Asya na. Aadi kami namamati didi ha uma. Happy break time ha iyo dithon. Ha kaumhan, Kuya Paulino Perioles ngan mga kagrupo dida. Aba, ah, nasiring hi Idam Arlene ha Canteros. Waray baw ak hit kaon han sinupa ni tatay. Kay tika ak nahinumdom, paragmama. Paragmama na may tiya. Ba, ah? Unob la, ano, unob la nga naarte. So, diri ak nakaon han supa nga saging. Nasiring na may itay. Kaimili hin man daw bali ka mangani mahusay. Cariño Brutal, ano, han mag-close talaga nira, mag-close nga magtala-amay. Di kuno ak hit kay paragmama ka tatay. Kas kuno artihin nga mala na la hit mahusay. Makuha na ma hi nanay han lusong. Aw, aadi an solusyon. Lusong nga hin bayo, kay para iglupak hin saging nga pisot an ira anak nga mahusay. Ano in? Anak nga miskino ko si nanay. Ha, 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 ha. Miskino. Miskino or Mexican? Ano it ita? Para bati ak hin nga miskino adto. Ano an kahulogan para pareho hit nga mga tawo didto ha naukoy hit igloo? Thank you, Idam Arlene, an imo istorya. Oy, salamat naman han amen, Idam. Ngan happy, happy birthday tak Idam nga gwapuhon. Aadi na, aadi. Idam Tere nga gwapuhon, happy birthday. Tikang kan Idam Arlene han Canteros. More birthdays to come, ha, Idam. God bless you. From your Idam Arlene of Canteros. Okay, pinapakyaw, ha? Adi, Atod Maylin naman, kahuhusay ta may birthday ba, ah? Happy birthday, Sangkay Teresa Osita. More pautang, haak. Kaupay naman hin greetings, ano, an message han last line. More pautang, haak. Nagtitinawa gad hiya. Ngadto kita ha sulat, aadi hi Kagawad Mirna Clarito Palines. Oy, nahinumdom la ak, Ate Mirna, dida ha Punta Maria. But yes, birthday hit imo anak ha HK. Kadamo it mga anak ha HK, ano? Hi, it gibabatai ha ira, hi Anghod Tere. Tawagi na la, Anghod Tere. Hi imo Nanay Mirna. Okay, nasiring naman hi Kagawad Mirna Palines han sulat. Happy break time, Ate Ruth, hinuraw na, maupay. Adi la kami namamati ha barangay hall kay duty ngahaw, Martes. Paki-greet na la kan Nanay Nene, wara niya merienda. Biscuits damo la. Nga salamat. Aw, biscuits, maupay na iton nga merienda. Nanay Nene, enjoy it imo biscuits ngan kape, asya. Uy, thank you, Idam Misay. Nasiring hi imo Idam Tere. Thank you ha iyo. Nasiring hi Atod Maylin, hi bunso anghod, bisan wara pa buot, wara talaga kaon hin sinupa. Largo la at napiling-piling. May-ada ngay-an sugay it ano, nasabot na nga daan. Anghod Tere, salamat sa birthday greetings. Love, love, Ate Ruth and company. Yeah. Ngan, Bayang Jennifer, happy break time ha iyo didton, ha? Ha Can-abong. Ngan, salamat Sangkay Mylene, anghod Tere ini. Nga nagpapasalamat kan iya Sangkay Mylene. Kahuhusay kuno hin-o daw la adto nga may birthday. And from Edgar Abayog, uy, bag-o ka dinhi ha break time, Edgar? Mister Edgar Abayog, welcome ha break time han Hinanaram. Hello kuno, hello. Happy break time ha iyo, dida ate, ngan ngadi gihap ha Barangay Kaglaw-an. Uy! Ha Kaglaw-an, iton. Happy break time ha iyo, dida ha Kaglaw-an. Nasingadto kami, linabay. Ay, na, ay, na. Edgar Abayog. Ngan ngadi gihap ha barangay, asya na, Kaglaw-an. Happy break time, Edgar, and mga kaglaw-ananon dida ha Irayat Dolores. Okay? Salamat hit pagsil-ing, ha? Ngan anghod diri, happy break time, everyone. Salamat sa mga bumabati at babati pa lang. Heart, heart. Nalakat it oras. Ngadto kita hin another pahalipay. Let me see. Hala, it nasunod han kan Miss Onesa Chacha number ay aadi. Unchained Melody. Yan. Guitar version ni Sir Dodji Pumasin of Oras. Happy break time ha iyo dida ha Oras. Thank you, Sir Doji Pumasin. Uy, nagpapadayon kita. May-ada pa kita 10 minutos. Ugsa magtumiklop an aton break timetable kay 5 minutes man iton aton mga balita. Ella Caspe Guarino, happy, happy birthday kan, oo, may-ada hiya birthday greeting si Ella. Happy birthday daw kan Riza. Hi, Riza. Happy birthday. More birthdays to come and God bless you always. From Ella. Uy, aadi hin answer or istorya igin-share ha aton ni Ate Inda, na? Kadion ko didi hit akon timeline an iya istorya. Hello, mga ka-break time, chika. Ha iyo, ha, sa inyo diyan sa istasyon, mga kagalang-galang at kapita-pitagan na mga ma'am at sirs. Ito na naman po ang inyong Lola Inda alias Lola Basyang. Nung lumang panahon sa aking buhay, maliliit pa kami ng mga kapatid ko, naalala ko ang tatay ko ay mapagbigay sa amin ng mga pagkain. Nung nasa Hinulaso kami, dinadalhan kami ng bayabas o ano ini? Manugbok o batuan. Batuan, maaslom, ano? Na prutas. Hay, agawan kami ng mga kapatid ko. Si Ate Maria ko, si Rosa, si Anita, si Epifanio, Alicia. Lima kami. Pero may maliit pa na di kaya makipag-agawan. At may mga kuya pa. Apat sila, mga binata na. Tara kadamo, ano? Kaya masaya ang pamilya ko. Sa dami namin, 13 kami. Ba, oh, nabuhay lahat po iyon. At ang alaala ko sa tatay ko na bibili yun ng mga baboy at kalabaw. Wow! Mga baboy at kalabaw na kakatayin para ibenta sa mga tauhan niya sa patrabaho. At sinasabi niya sa amin, "Mag-asin kayo kanya-kanya para pag wala tayong ulam, meron kayo kukuhanin." Ay, an inasin nga karabaw o baktin, ay, karasa hit. Nakakamiss iton, ano nga sura. Iton nga tapa da man, o tapa binubulad. Ay, labi na ngin baboy ramo. Ay, kaupay hini nga istorya ni Ate Inda. So, asya it, an hadto kay wara pa ma-ref, ano, refrigerator. So, inaasinan an linayo nga karabaw o kaya baktin para may-ada isuron it utan o di kaya igsurugba. Pero hinuhugasan iton para diri giasini. Wow! May namalibas. Kaya batuan, karasa hit sabaw. So, asya ngay-an ini an tutdo, an ipinamana ni tatay ni, ano, ni Ate Inda. Pag naglalayo, gintatagan tagsa-tagsa an mga anak, siguro an mga pamilyado na ini. Ngan ginpapapag-asinan. Ginawa namin yon. Ang siste, pag may pumupunta na kaibigan o kung sino man na alam niya gutom, kukuhanin ang aming tinaguan, hihingiin sa amin. Ah, tara, tara. Maaram gud hira, ano, han sistema ni iyo tatay. May-ada mga inasinan. So, may ngani nabisita, hala daw, Bayng Inda, bukara didto an imo usa ka garapon nga inasinan nga baktin. Igsusugba ta. Kukuhanin ang aming tinaguan, hihingin sa amin. Baa kuno ang asar ko, bagutbot ako agad ang nagtaray. Sabi ko, "Sana di na lang kami pinataguan mo ng karne, tatay. Iba pala ang magpupulos." Iba pala ang magpupulos. Maupay ta. I like the magpupulos. Wara ka Tagalog, ano, kaupay. Ako ang pinakamadaldal na reklamador sa aming magkakapatid kahit sa ngayon. Kaya sorry, mga kachikahan, kasi madaldal ang lola niyo. Salamat sa pagbasa at tagapakinig. God bless us all. Yehey! Thank you, Ate Inda. I enjoyed your story. Relate much. Ataray, ito nalakat it oras talaga. Nauubusan na kita hin oras. Uy, nasiring hi Julius Erazo, hello. Igkasi ko taga didto ha norte. Kay pareho kuno it amon yakan. Nasiring hi Julius, Batuan, Diis, Amait, ngaran ha Samar. Amait or Diis. Batuan, Diis man kuno it ngaran dinhi ha at, hit Batuan, Diis. Okay, sige. Maslom, ano. Thank you, papuso, Julius. Ngan hin-o pa? Aw, tapos na, ano. Ay, salamat, ubos gihap. Ano, ma-last piece kita? May-ada pa dida? Ah, didi na la. Okay, adi, adi. Cha-cha number. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita. From Baying Jennifer Golmatico, happy break time. Napakabait ni Ate Dayan, Ate Sok, Ate Ruth, Ate Daisy. Ikaw rin, Baying. Panik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay, ngan aton planohon na, nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magpanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Uy, may-ada pa lanat hi Julius. Baa siya it han una, sagana ha pagkain, diri halod an mga tawo, nagigihatag-hatag. Asya it an term nga pahat, nagigipahat-pahat han linayo. Thank you, Julius. Ngan Ate Inda, oh, kay ganda ng boses mo, ha, Onesa. Kaupay hini nga kanta ni Onesa. Uy, diri at hi Onesa, ate. Maaram ka, lalaki ngay-an at adto nga singer an yana nga upod ha akon ha, updi ha baybay. Lalaki it singer hiton. Pareho kan kuan. Pwede hiya magboses babayi. Hin-o pa daw la it hi Pumoy? Okay, dinhi kita natiklop na han aton break time table pan Martes sa Hunyo 2. An ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineers RV Dadios, ngan Mark Gagwa. Yakan iyo ka break time, Ate Ruth. Nagpapasalamat. Hasta ngahaw, buwas. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. 2026 Brigada Eskwela Kick-Off gindumara han Borongan City Division ha Suribao Elementary School kangina han aga. Inin pinaagi hin usa nga programa nga pinangunahan ni Schools Division Superintendent Dr. Gorgonio Diaz Jr., tigaman han hiluag nga pag-andam, pag-ayad han ngatanan nga mga eskwelahan ha bug-os nga syudad, pinaagi han suportar han stakeholders, an mga kag-anak, barangay officials, mga ahensya hit gobyerno, pribado nga sektor, ug bug-os nga komunidad nga nagkakaarusa hin panuyo nga masiguro nga talwas, malinis, ngan 100% andam an mga eskwelahan para han pormal nga pag-abri han klase yana nga maabot nga Lunes, Hunyo 8. An tema han yana nga 2026 Brigada Eskwela in Bayanihan sa Paaralan, Nagkakaisa para sa Kaayusan at Kaalaman. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, nakiusa hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. kan Secretary Sonny Angara han DepEd ha pamumuno han o panguna han National Capital Region, NCR, Brigada Eskwela Kick-Off 2026 ha Kapitbahayan Elementary School ha siyudad han Navotas kangina han aga. Ha nagin pagbisita ni PBBM, nagdumara hiya hin pagbasa didto han Reading Nook han Kapitbahayan Elementary School ha siyudad han Navotas, kun diin nakaupod niya an mga bibo nga mga eskwela para han programa nga Tara Basa han DepEd. Ha iba pa nga balita ha kaulohan, Senator Estrada, tulo pa nga igkasi akusado, idinetener ha New Quezon City Jail sumala han DILG. Nagpapadayon yana ha New Quezon City Jail male dormitory ha Payatas, Quezon City, hi Senador Jinggoy Estrada ngan tulo pa niya nga igkasi akusado katapos pumailarom ha return for warrant proceedings han Sandiganbayan Fifth Division, kasumpay han kaso nga plunder nga ipinasaka kontra ha ira. Batay han report han Bureau of Jail Management and Penology, iginbalhin ha kustodiya han New Quezon City Jail hira Estrada, anay Assistant District Engineer Denril Cesar Cortuna, ngan anay District Engineer Manny Bulusan ngan Arturo Gonzales Jr., kakulop katapos makumpleto an ngatanan nga ginkikinahanglan nga legal, medikal ngan custodial procedures. Samtang an patay nga lawas hin usa pa nga biktima tikang han linaprak nga building ha Angeles City ha Pampanga, amo in narekubre na kangina han kaagahon. Dara hini aada hin 17 na an kumpirmado nga casualty han insidente, samtang tulo pa an nawawara. PNP, may kinakaptan na nga importante nga impormasyon kasumpay han paglanat kan Senator Bato de la Rosa. Diri tatantanan han Philippine National Police an ira paglanat kan Senador Ronald Bato de la Rosa nga ipinadadakop han International Criminal Court, ICC, dara han kaso nga crimes against humanity, dara han war on drugs han Duterte administration. Segun kan PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., ira siniseryoso an ngatanan nga nakukuha nira nga impormasyon bahin han hinmumutangan han senador. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, Hungarian Prime Minister Peter Magyar nagyakan nga an iya gobyerno amo in maglalansar hin legal proceedings para i-dismiss hi President Tomas Sulyok nga usa nga appointee han nauna nga Nationalist Administration. Nasiring an Prime Minister nga kakasuhan hin tambak nga legal cases kon diri an presidente lumugsong ha pwesto. Samtang an Iran in nagsuspender han pakipag-istorya ha Amerika tungod han kanan Israel nagpapadayon nga pag-atake ha Lebanon. Samtang didto ha Africa, may-ada nahinanabo nga mga pagkatambal hin Ebola cases. Ngan ini nagahatag hin pag-asa o paglaom didto ha Congo. Samtang gatos-gatos nga mga tawo amo in igin-upod adton ira mga fur babies, mga ayam nga hayupan, hin pagdadlagan o jogging. An iba, an ira mga, didto ini ha China, ha usa nga lugar ha Northeast China. An ira ini first ever human pet cosplay. Parumba ini. So, parumba han mga kaayaman ngan han ira mga humans. An iba nga ayam nadiri pagdalagan, kinakarga, mamadako pa han ira human. An ira pa naman lugar hin pagrurumba, kabukiran, tikang han syudad ngadto han kabukiran, pabalik ngadto han ira syudad. Samtang may-ada ta babalikan nga nasyonal nga balita, ini in mahitungod hadton recent state visit ni President Ferdinand Marcos Jr. ngadto ha Japan. An maupay nga balita tungod nga an nagin pagbisita han una nga semana ni PBBM ngadto ha Japan, amo in nagresulta hin pakasiguro hin mga 3.4 billion US dollars nga mga saad hin pangangapital o investment pledges tikang han dagko nga mga kumpanya nga Hapon, pagkatapos hin high-level business roundtable meeting nga pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ha Tokyo niyan han Miyerkules han una nga semana. An commitments amo in igin-anunsyo durante han kan PBBM pakipagpulong ha mga top Japanese business leaders ha Imperial Hotel ha Tokyo, sumala han Presidential Communications Office. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.